Nyob ntawm yeej pas thawj no, ntawm yeej. Yog li no mas, ntawm yawg xav ces yog li ntawd, tab sis qhov ntawd ces tsis yuam rau yawg, tsis yuam rau sawv daws, nyob ntawm yawg xav seb yuav ua li ntawd los sis kuj ua li cas los nyob ntawm yawg xwb. Coob kawg na, ob peb tug li. Lawv cov kwv tij tib si coob coob ob peb tug tuaj thiab. Peb ob peb tug, peb tuaj thov tsis pab rau yawg. Kom los tso tab hais thaum yawg mus hais ho puas seb, tab hais rau kav sab sab kas. Tsaus ntuj heev. Nyob ntawd peb tug na. Sawv daws sib pab na, sawv daws sib pab seb koom siab ua neej. Nyob Nplaj teb ces twg los twb tsis xav kom raug kev mob kev nkeeg tam sim no. Sawv daws muaj kev mob kev nkeeg kev khaub hlwb khaub hlua ces sawv daws tsum sib pab sib uv, ces sib thov Vajtswv sib pab rau ib tug pab rau ib tug. Nyob li no ces kuj coob heev, nyob rau yawg tsev, yawg lub tsev li no, yog ib tug neeg txom nyem neeg pluag hom nyias ib yam li yus thiab xwb, tiam sis no nws kuj muaj kev mob kev nkeeg kev khaub hlwb khaub hlua. Ces peb twb tau tuaj thov Vajtswv pab rau yawg na. No yog sab nraum zoov lawm. No yog yawg lub tsev. Tiam sis xyov yawg kwv yawg tij hais li cas no na, xws li tsis tshua yeem pes tsawg xwb, yeej tsis saib zoo cas na, lub tsev no yawg lub na. Tsev no yawg lub, tus tub raug mob ntawd ces yog lub tsev no. Thaum nws hais ces yog kom peb tuaj lawv dab qhuas, tiam sis no tuaj txog ces lawv cug tsis ua npam los sis yog lawv lub zej zog lawv kuj tsis tshua pub thiab. Ces kom peb sawv daws thov Vajtswv kom zoo no ces mam nyob ntawm sawv daws mam li thaum thuam los sis nyob ntawm sawv daws mam li hais seb puas tau zoo, tiam sis cas ib ntsis seb zoo li cas. Yog lub tsev lub no na, tom tej no ces yog tom tej kub fab. Hauv yawg tsev ces thaij tsis tshua tau zoo pes tsawg na yog kwv tij. Hauv yawg tsev no, rau qhov yawg tsev no ces nws tsaus ntuj li. Tus ob peb tug no, tus ho coob li no.